intumbero yanje n'uguhimiriza abarundi kugarukana akarangamutima hamwe no guterera ivyiyumviro bishasha hamwe n'imigambi mishasha yo guteza imbere igihugu cacu. Igihe kirageze ngo duhagarike amacakubiri ataco afasha twebwe ugwaruka, maze dusenyere ku mugozi umwe, aho bene Burundi bose bashobora kubaho bubahirijwe mu mutekano n'iterambere. Ndi Umurundi nk'abandi bose, banse kuba sindabibazwa co kimwe namwe mwese, twanse kuba indorerezi mu gihe igihugu gikeneye abakinyi. Nuko rero bene Burundi, muri kimenyetso kizima c'uko urunganwe rushasha rwiteguriye guhaguruka, urunganwe rutazokwicara rwidodomba canke ngo rucure intimba, ariko ruzokwiyubakira akazoza kacu keza dukeneye. Twese muri rusange turafise indoto z'Uburundi zitarimo kwitwa igihugu gikenye kw'isi yose, ariko dufatswe nk'igihugu ciyambuye agakengegwe kandi c'abantu bashoboye. Twese muri rusange twifuza kubona turengera ibibazo vyinshi biturengeye, igihugu cacu kigahagurukana ubutware, tugahindura ibihe vy'amarushwa bikaba umunezero. Twese muri rusange twubake umutima wo gukunda igihugu, bive mu mvugo bije mu ngiro, ivy'igihugu bisonegwe, tuve mu ngorane tuje mu ntsinzi rusange. Kandi izo mpinduka uko kwivyukiranya ntivyokorwa n'umuntu umwe wenyene, bihagaze no kuri wewe, kuri twebwe, bihagaze ku Burundi wese. Ni mwebwe ntwari z'iki gihe gishasha, ni mwebwe muco uzokuraho umwijima, ugukekeranya n'ukunanirwa. Abarundi twese twandike inkuru shasha y'Uburundi bwacu, inkuru yaho Uburundi butazosubira kubonwa nk'igihugu casambutse, ahubwo nk'abantu badapfa kwemererayo, bashoboye guhaguruka bakiyambura umwambaro w'isoni n'agakengegwe, maze bagasubira kugarura icubahiro n'ubudahangarwa twarazwe na ba sogokuruza. Si agaseseshwa rumuri igihe turimwo duhura n'intambamyi nyinshi. Nitwaba umwe tuzotsinda, nitwacanamwo imigwi y'amoko, imigambwe na kavantara, tuzotsindwa nta kabuza. Sinkekeranya dufise vyinshi twunguka mu bumwe bwacu, kandi nta kintu na kimwe gishobora kutubuza kubishikako, kuko turabikeneye. Kanatsinda kahise ntigakwiye kudutsinda ngo tunanirwe. Dutegerezwa kwandika kazoza keza mu ntsinzi. Twese hamwe turashoboye kubaka Uburundi bukomeye, burimwo ubutungane, ubumwe kandi buteye imbere. Murakoze mwebwe mugifise ivyizigiro ku Burundi. Ndabashimiye mwese mushaka kwitangira Uburundi n'iterambere ryabwo. Niharambe Uburundi, niharambe demokarasi, niharambe ubumwe mu Barundi. Murakoze cyane.